Amau awdurdod Iesu. Daeth Iesu i'r deml, a phan oedd yn dysgu yno daeth y prif offeiriaid a henaduriaid y bobl ato a gofyn, trwy ba awdurdod yr wyt ti'n gwneud y pethau hyn? Pwy roddodd i ti'r awdurdod hwn? Atebodd Iesu hwy, fe ofyna finnau un peth i chwi. Ac os atebwch hwnnw, fe ddyweda finnau wrthych trwy ba awdurdod yr wyf yn gwneud y pethau hyn. Bedydd Ioan, o ble yr oedd, a'i o'r nef a'i o ddynion. Dechreusiant ddadlau a'i gilydd a dweud, os dywedwn o'r nef, fe ddywed wrthym, pam yn te na chredasoch ef. Ond os dywedwn o ddynion, y mae arnom ofn y dyrfa, oherwydd y mae pawb yn dal fod Ioan yn broffwyd. Atebasant Iesu, ni wyddom ni ddim. Ac meddai yntau wrthynt, ni ddyweda finnau chwaith wrthych chwi trwy ba awdurdod yr wyf yn gwneud y pethau hyn.